Blagi i Jordan. Čite nije mjesto, nema tako. Da ne se pusti grlo. To je moja pjesma. Aj, Bog nek pomogne, daj sve što je dobro. Dajmo da imate to tu Jesu. Dajte turima malo na ovu. Daj, evo ovdje. Vi niste se naučili Na vilicu ima, evo ovdje, na ovoj. Znaš što? Da ne bi ukradne neki snašao, pazi Blagi. Djedo. Pardon, se zagrije. Gledajte kako se. Dobro, zdravo i živa. Vrijeno ste se skidili.
Vinko? Na pivnicu. Što je on, lisica? A ga uvatili pod ruku. Miju. Mare djever, brže. A? Ajde, kod spire. Ređe valja. Obrita. Jeme to spu. Koja ne vodila? Koje? Ona djela? A onaj, znaš onaj kako se vika? Ajde, Dedko! Onaj, Dedko! On tamo? A ti daruje, jo? Oni ti ne daruje. Rakija i pasulj i vuna. Medra! Evo će doći, spravimo što za neka posjedu malo. Slikće je. Ja ću u mene u kuću se pokršim prozore. A mogu ću znati. Zmija se ne maskirala za Miju. Kakva je Juga ne maskirala? Bjež, Batko. Udaru. Ti te pasaj. Joko sedi ovde. Gledaj Mija, žiti sve. Sedi, Anđelo, Kaćo, sedi tamo. Tamo sedi. Oproš! Mije! Naške! Crnogorke! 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 Nije Crnogorke. Ne znam, ajde mi rakiju, meso i pare. Ja slušam sad meso. A što znači? Gdje ga mu?
Mašu da vidimo da darujemo. Ajde. Pošao. Živi zdrav. Hvala vej. Ja ti dobro Jedanci, malo rakivica, inače Savon iz Zoru soka kopa. Joce, zagrej se malo i ne žali tu britku sablju, samo ti podi. Vi da se smirite, inače vadi se više i železno, ne samo drvena naruža. Če ćemo kupijemo još malo reći? Ajde ovdje, ti snaši. Meni slična. Samo se pjesmo. Pa tako mora.
Sve aktivno čovjek. Vagi, neki žali pačke sa sablju. Samo bodi. Pa ja nikad ne budu da tako ja. Ali čovjek je